Лархмерч камяли дехуахша мехкой маршалдышык. Хозыч, кядыч, беркетерч, бәстенц. Сатыр нис хаот вей кегерхой амылди дезі жолхы. Из сабулчан геттер цейдолыш мумот. Вожыш йохтяшка булыш хул. Жметтигеш ниселер вей духаш дяғы. Цы лархмеч хамыниғы дуақдағлацыр дуцтуақтығын. Вей хашышц. Марш дуалтшо. Дял яс халшон тахныч камяли дағлац дяққа. Аз янычтей пары вейн махар бәстие гурахе. Шудз. Кегер хой амылдие. Дабақ безі шхул. Из Россия массынах лахтыждол амылды. Тақ вей пачахылқи лори езіжді вей. Вей дуазу. Чиек датиха лахтыж бол. Вей дуазу. Из муастқыш кацы буаститыш. Цун үнілді дезіжді. Из вейн массынин хоужды. Вей кегер хой үштқи бо вей. Долче цуйық цаққы тейпар. Вейн цин езіждол хам нислы дац янны мотсон. Тахын вей халқырық амял сон дадулудич бағахет. Вейнком викылыш. Рамзан, мұш табуд бәстінір болх. Фаваштях долш. Ханзаяныш бесі шыра шот амулди хахатуа бәсти гура. Бәсти с 1 апреля до юлус по 15 июля. Россия почав Путин уже указ ханут на хатбех армии отобрать бей табагитян. В республика вот меттиги же шебасу меттиги вен хайен теп-тепар виды да войск жнах табагитян. Мыссанеж и эргижеш ушар. Ну ушар кези дука ханиш тук-тука яс, ну кезик суак что дука кезга холуш. Каяк дук-дука яс. Так, тағыныш дейна призывной комиссии же, призывной пункт шайла и военкоматышке бол табул бяп с 1 апреля уже тағыны шузла заседание хани повестки шам халхах даица болуш бол кегерхой хат ухуш бы, чак болуш бы медкомиссиях и уже командыш комплектовать теж с бол табул бяп призывной пункт. Ашкичон болхожим Рамзан халхех дуаш дати? Дудя скичу бол уже белхождя то ханзы призывной комиссии вей главазы указ тирачу с 1 апреля ще бол табул цар. Через день хагул уже бол хабу цар ще призывной комиссии. Гурахе бәсти кегерхой амыл деди табихыр мышнистан хамды. Шара шоцхалы бахан молады ялчы масала тағаны после 15 июля до, допустим, 16 июля барычу должен был замсаге весенней призывной кампании до 2000 везищи, за осеннего хвежу уже. Посудок, наверное. Жикер бубуаш. Диал рясхов. Так районыш حقيتش بقى خياتسون حديثاش قميالة. Азраил. Шынтик фот. Элдер Хагалиты в России почалкайсына призывной кампании с 1 апреля до июля не сбол да хожбы с призывной кампании июля лиха армии вахди кырволж волж жамиш саган арт болхуш подворный обход алсос оповещение же бог да бахабын учетный столер Элдер Хагалиты армии вах хаюлж ди кырдылж во барба тозамсагы царя барба саги нарт баха анкета опросники составляют документы типовой образец от военкомата. И составить даже бог да бахаб щитсага марки кыр повестаянят да хода был кегерхой то цабуатыш то даже на андыш куча белхыш да баха был иштметик жнишлу духой волчары. И щитсага ялсак медкомиссии щи вот ячхан хатвин чакванва царя ко подлежащий призыву чакванва вошко отсрочки лыж адиш багаж кадол бандылы отсрочкалара же дабы гуш бастим. Ну косак чакваны медкелжу. Азраил цух качым холишантах. Цух качым холс туна хаяннылжу охшерилч бастин призыва хаянны ряды койцагы да бол да хожбу кабыл кегинасы хаткулыж царстве подворный обход родители даш данос бол да пока призывной кампании чакалц. Вешт бузым Латвия ваш яхдуалишинцы кагерхош арах шхылч.
راح دعبخا частиш болче духа бол кегер хост бузун болуш бы нагасан военный учетный стол царс контакт потерять хочу через военный комиссар что частиш связаться да царс контакт держать же цол сога сох басти сох гура армия ваха болуш бол замса канц авиенова мисловуровцыны окус МВД прием граждан елуш Мамаева то ваха за болгдани свеж бетгиж не слудиана армия ха бол цкейшнахт Бергиж армия мехкарт абол хуржи России бы дик частишки хабош боз ден покупатели Цохцак первый шамадацти. هذا صحتي مخدات هنزال دولش هذا شيء أرمية قد بيحكي كأنه проблем خلينا نقول شو مدات Беслан, что долчфот? Dia Sunjski rajoni itjurte zbog dahozlat bu az prezident kampanyada yolala geçin bir tunaxt qameler der prezident kish da bog bir bol zbog bab fevral bet tabul be az 1 апрель qashchot вручение повесток сбог лил баб Масыз Сунжский район игр халқы релуж сбодик вашти аболы жер ханстяш хан кезик оқтел хатқа Хана? Ну с дуках цу специальной военной операции бандожды дайнанай қирж стик дабо чебирж цох уздуж камел хута дукку разъяснять дат да лицат шие Путин's министр обороны дадут желательно искер таянс районышк. Ахмадык гыртхай телевидение ол. Дадут желательно, дадут желательно. Так узурбы, шибарбас, но бомба так ханс дадага черлерче. Тахан хлиежо нарядил сона. Après процент сол бог хамбаб все равно дайга компания. Азмаса гушен кич волош. Анс кеш човизиш ох басти трави бу анс тагынлар дина анс кодиданди шисак какеча же ох бизнес бу шисак болжу. Жерах район юит даху. Башир шинкегер хоим жоо могш халбет. Да болри ачламур гэнкш здоровье муя лишь уздасто хоздабах и хоз شيخ ياقص خلا ياقي благодарствен письма там должен цабах цабяка чулдя شي уже давуд шхан ва агитация мероприятия хайк шит адл бах безен бол шхолч ханзарани или 9 10 11 класс гэнк шагул бей школе мероприятия хайва шенагасен хас силой блок колтс хача адл бол хавах безен бол шхолч звейны билет хокцхолч да ицигуация схема ладво гигнах уже с 9 10 11 класса или оцар уже ши адл бах безен бол жуатсан Ханс уже ханс просто призывать цавишься девишо армия ханахан ход благодарственное письмо да цавину ханс уже или жует ханс МВД ваш баусо я да хосе военный бог белар хаус ханс или жует азбали ат воен лау андер ханс определите вас сказал андели да ход них да хуля Или ж хугвас. или жует Асфадер цадик хамуды шын районе. Шейл дерегиш доутшо. Ақ шейл ихбех хет. شيء أوزلو أقصد غول أصحاب ديك غلطت دشن يعني خاصو Да издолж дот хойк ханс издуат жих тадук кегнах бы воен да иха да хой гян бяны ханс подполковник же майор же болш прям части бол зам начальника части вот ханс кстати лет 40 тян зам сагукс так изволч части вах мохтик халчы гехтер гыд бах энкш да ух ханс где-то полгода назад цик части ваште дела шикян тарыен да ух тхоз осужить телефон да ту жого ту цунтол да связа волш ишт خلاص أسوجيت تبعها وزمه أشتغل جهتر ديك تبالخ إشت يخبر عن حمد أسبوع ده أشدا بالخ أسوجيت هو تبالخ Гой ламрой воштып. Так ханс кичу я истебян мелнах бышын. Хат биха мелнах ба. حد بيخا قصة قلت عزندان مهمة بويش كده إيتsa حد وين تحسك уже чекка بيان полностью готов лишь 15 апреля да августа يعني جوا يلا تشتغل كود هذا وقت ويش да خو نريد قصة وش قصة جو وضع عندي حالها دا وقت جو قيحتشني قصقمار. قياس طبعا ريزيرو شباسك دقة مارياستا سودات ناخك حاجة مديس. да اشت ديال رياس خلف وين قلت تيبار بيرتي سن باغش بوز أفغاني خن امت خن الشيء ملدو وجدو حم
баргидейн болнах. Юнус афа аддер амал дие кичлуш болч кегишнахак. Ханс комитет, они комитет да солдатских отцов подворно обходы живых совместно с военкоматом. Списки шаити, родители сакамялду подробно. Подавляющее большинство кегинахви бахрязы бы, вабалыш бы, бахряз быш. Но дайна не агрди, царди хуна юхтят. Сох ухшр вообще призывы вилля бытабас уабол. А Руслан Господь постоянно лилаш дут. Списки шаити подворно обход диох. Галашк толх куда только не ездим. Азма яхради хуна молодежь рязи. Ряз быш бах. Вот сагрш аль юх бетш. Атем тбугуби хал издят ди رصدوا هذا حمد شغلي أنا أبي تصور دقيقة حيان لا تمدي أوكاز مدي تسحمن دي هنا يبرزق دي هنا بيوم действует допуска деддася. На территории Российской Федерации мы хубастыш. Или объяснить да. Юнус, баха аж всегда это чесен безыш. Технология жми ханскерт. Ахцарц бог би хаму дези. Хам хаму дези цан. Кичу я халму бези иш безати. زدوات أنا أبيسنيت تردقة قان دي هنا ديش زودي بلخ زودي قان باسبورت خوت زودي وين بلات وكسخلتش أخسق ما خلط سوخ حنا حبوه بي حباش تاديسي ديش وخ حباش تاديسي فوق الدسوخ داق أبيسنيت دو تحبرج دقيقة دقة بريد لج دقيقة صودي داق إزجان تغن بريد شو دقيقة كحن بعد مش تينتسن بها إز تم سقو تشقص قواس إز أشخاص عم في فيز جرز عم ديسن قدر حمو حزيرك فيك تكنولوجي مي أدويج حماج مشت دعتوا على الشقير خبق جرديتلش كي نعم غب بلش بليل بلش برديهم يستوى رسلان حال دادا وشرش ما هي بيت نيس بالروي ما هي بيت نيس بال شو وين كومو وبق ماردلش كي نختصبه تردا أوكر تسان دعور تسده دا تحت لي خير خ مار حنزم بادرياتش بتناس نخالش وين ورلا باردلش دينا ماردواستش خالش بخ بريمني مبوي كان بخ حال بق مارد وش تقستر دا وهي كان كجي دق دعان دبخ كان كجي سلوج ديش بلشي وهي حلقة يكترنبورغير قاشلت جان باوخيتر دالني وستوكي بار خباروسك владивосток иркутский кемерово самолеты цан охбар хантер шеришки короче сдыцы деш сигах бахцы беш Усамалил Гена, вы Игорь Гена Бахтыч, Омский качество, Бахтабац, der шершк призыв. Жгихе мел головейна ата, да, допустим, сок дабахачи, цулалхчер, пхинна ялна, короче, вы представитель бахита на присягу, цан фиеш малеш аж бахита, возможность ханитха. سنو أستي كروتشي تلفونش دا حقيقتش صار ثاني تحبوتش حميقتش تحلا تابش سان از أي شيء نبرسياغو وي خدات سوق سام بريزوا представители живой представитель إيش كينا واشاقتي تيك إمام ومولخ ولديش ناخن يسلو представитель كينا بابا لينغرادير سوتشير موسكوير تحبوه تصندوق حماجي نبرسياغو كلر غاسقش تيتسبولش صارت قميلدوتش حاربي خي целый день царцани присяг даянч дина садина до самого вечера короче штамаш дел дет вы царца но остол царцани вы много жду хам озер датулат деш короче царс бог биче дике хетеш цар قمن ناخ кайч лакалат сметги хан сбагыр чалорхм бу сб даялч хист Сосей с командир хам нальчики Сочи сосей непосредственно вова се короче змет лилей но тама дараз вогвати издадати да вейн билет дих бахки приписной дих бахки да короче даян волжо саг милиция богогват сасагват арми давах тугиш сакалц пожарный бог безым болыш бу К примеру, отдаст, в севере нефтяник авагачил, есть приписано, есть военбилет, вакцинist начал, всегда эти юрцевые, ост, хисон, авиали, хирамзан, волчвахи, что, короче, лилж, бен лилж бы. Бен лил бест, а суахка ух передачи, чи ух чи энт, хажил, юхшары,
Кэрус коли 30 лет качался, служит здесь двое кейшня. Такая орния, такая этчер качался. Да из дабанарту, аз даянш да родит лишь так да из шашты гордуцер ожи, такая этчер хану гуи. С 1 января такая этчер качался да кул приказ аден лачда. Да была уж пап, хайти, а зачитать демарцы десь уж. Шишараху болш. Аз даянш да из худдацер опять-таки цена тысяч. Ханс дацер бухары خور دیال موی کروچی گورلیا کروچی از نگاسن حد موی بالجن دایودی گورلیا شیشرا سوج دیزد. حد دات بخاش. اتقطع ایچ دات کروچی شین خوشو عتیقت دات بخاشر. حد باره ایچ دان ایچ دان بیرش تقی تقع ایچ دان رلیلش خلچ مش توگو شاشت ای واشش ایلگی واش اسوبنا دعوه ویجو سوگو یل ای او توک تیش واشش یل ای های باره ایچ دان وجو کان کای هی تقا بارش تقا ايش دان وجو حي متوق مش توق حيصار ملا سيده حيصار مش ليغو بروست اي حيصاني سن از حالاتي كروتشي ادمي وجو سكشي حتى بي حالتا ديك ماتجي او واش قوست اسحم قوست ديك ماتجي اخلك فتح ديك ماتجي دق حتى وين كروتشي دبرون حتى وين كروتشي حي اوز غوك ورسو يعني الخيال سونجي لو بوي حتى وين صار داين شفت او عوته بقص كمان دي وين كون دا يعني Гурсман, ход лел камялах. Молодежь абсолютно алхамдулillah да хуббы но дигба да нан шидиз визл тоже бада просто شي خي مصدر شحمن هانت بيخان ان هادري بيتور حلق حوالي فيتي حدا ولي نان اللي يتي دو 16 لت حدا انداس بربسنو سبيدت حلور وين كمان عتيفي صوت عمر باسبورت حلاتر هون خور هنا براي تشدياش حي ارمي وخويزلك هانت نظراني بيا هاوسه تخانت سوا نظراني اجوا كنتو تخيل خوتو ارمي وهر ملو وها واس ملو حد حي ارمي تسويش دي حمل شاخنو سوفنا مترس خنو سو اشتخنو سو دي دوا قلدش وخ بيزن بولش اوخر نخ ارمي هل هانت بي تور ده حاضر زانيمات دي مت каждой школе دي каждой школе соболшханат نظراني شمتك مار نظراني районе даже тогда хажт а мен вежде прочь разведроты служит дата он говорит да да разведроты отделение управление ну ديجا وجبر دالجاش دول ورس الله خد باكسو ازواج داش ودش حش ودش تحمليل ده غيرتش دي تحمل عمل غيرتش تورنيك توج سامي تورنيك نسبه ازوي دو عمدت وخ ويزل دخات سوغان وين دي دولجاش حمو واقا واشلار ويزلجي يشلار يزلجي دانا نان واش نانشلار يزلجي مو ازمو وي ابيازن سيرز ارمي وخ زادي حقات سنس ارمي وخش مكبر وخش مكبر Гурсман, хат сон дак дуач хан амалдиат абях кабул кегинах الشيء غرسج تديخي قرقونخ بولش بولخش لوالخوي بولش بولخش تصوغ دوحقل ديش تا تيخلي دا اوترس ميتك دق تيوفيور تارمش فورماش Ja, und Zatschar, die und Uhr, Hamzalche Uhr, Hans Motorun, Mischer Näham so an. Zatschur, die Hosrite Uhr, Hosform, Descending ist Abek, Schwatiert, der Christur, Motrosi Formisch, Hosriter nachher. قچارم سیخ دوست سون دک دو از میکره شکر من داخل اوزر ماشین چیخه حال برود حالوش کارش کاش دو سون خان هماش دو استاکست خوز خیترز ارمی یز جرش نو تو خان اوروک موجست یا هست هماش دیوی غلغی هن تو نظرانی اوزر قچا بیا خانه لا دو گوری هست همیری به اوخش سوهانه سوسی ارمی وحلا شوت خانور هنیالش ارمی وحلا شوت خانور سیکر حمدو شوگاور تصدق هذا تصدق هم أشخاص ورثة يا هم مات والشيوخ في ذلك هم أحد هم حقود دلقي زادوا هم أجدي شتو بلوخ شتو خرشوا أنا سون بروبلمات تصول قطع تمول نظرا إنك تصدق زناها يجي حلقيش جلاني ما هم أتصيغ نبرة تصيغ أسروش كنا سودي كابرسكيو نيبري وقوات خيال سمعنا سوم نبرة عدوا خاد وات شستوا أبريل سيوها دك دواس واسم ساتن قال ياتي فرق مال ديديز مديان دق مداس وكيجنات ثاني تمبولي ارمي واحد 200 человек واتر فوميل بروس تتفناخ ديال وزن دعوه شين صح نتوش صح شو ياقه شين صح عمده طبعا ديز اوكراني دولار $10 سيري دولار سيكتور غاز ودول داس موتجيري شين صح عمده لبوس حجرت عمده يا افيتر خولي يا اوتشيلي شيلي يا قياقه صوافي سك شين تعمتك خلاص وديت амалдиат савиена луалхош чаку жину сазансак تأخير هت داتشيفان زوالخو يحسك مريلا فدملت سو إلش
أنت أنك مسخ تغير حيان ديات يوخر يوخشن صغر وخوات رصو الصن ميتجش دقور تسخان اشت أنت سوق فيشت أنت سوق اشت تشيتا خوز بركتي استو وترسون سو أمل ديش حمن جونح اليامتي أول دق حما شهور حل خرج كجشنيخ تاقش كارتش كارت أدي جمسنيك دحوقش تصوغ دوحقل ديش اليامتي أول دق نوقستي حقيتي صارت قرقلو لوحتيج جريتك حل أخش يرش صارتك دا أخش دريز اشترخان حلق عياخ ستيبارش درز نو هل تحش خانة هل تولوز باغش خزرسون دازنانز دوترين داغو بولش برش وط درجم دازنانز بوتر وقساعتش كي دي شابيان بخ بيش خلش تيكانكو عد وشتخ شيخان أرمي وقت أولاردي بوخلو برسون سخوان وش وقت تنزرسو هنز وين بليت هدا يوخسوك ستوك دادو وين بليت دات اشتو دكانكو داينا اني مالا يوخوغي تيكانكا ديك خيتش بوخ كيتشار قاميال الوردي غيرتش مبيش أقوان أروال ويزر أزود حتى حماش عمد ديزر أزود حتى روز باق كيجن أخبار أرمي بخاباتش تاقوال تخبينسي جدو جوا إلي ها تور خات بيزم برسا عنس بابيسكاش دا تلوخ يوخ دا قول يوخ اشتا شيء حتى وينو يوخ ساهم درس خات اس بابيسكاش دا يتسار نخ حتى سبواج عيش ملاق باحن خلصار ملاق تعذر دوتسان وقت سواقش ميقوي عاقش خلص وين كومك خيرتاس ها ريوانش وين كومك خيرتاس Mesela povest da itsasак hatsevish военка мати есть повесть даться its уже залежь жлил жвали цесага военка мати военно-учетный работник уже с администрации материал хада тақы вақ административ возбуждать на них халқы қозыр қачылыстарыз штраф сона тоже хазы эйдят штраф длақай ждуқы повестки да its ждуқ бат كينخ ليش قجليلش ب نو цар повестки да ица яц ана счет военно-учетной работник на альгваха шинкера цахануацилге доказательства хуя хули цесага тоже административ возбудить МВД передать еще угроз приводя то есть принудительно доставить вен في ريسبوبليكي شورت كيجنخ ب شبعشك دعوة واحد ساخش هنس وغوسمانز انش تيبار تلفزيوني وقيكش دا نارتوخش سان ديخردش حنين دوز ديخر دا ناناي بو ارمي وخي تاخش دي تاخش خان باي مش قاش ديس خاص فون مش قوش دي اشت بليل ديز اتا ديكا يوم يتجش مش يبي ياخش مبيرش ارمي ما تخني ديك ساعات انا خنيات يمر فلوتي خنيات يدي سانت نخليات ينوسبيسكي خنيات ارمي معنا خبو سيقيد برش توه يزج ياق يزج ديشا خالويسك تاقلا خاخو صار اس ديشا خولي اس دابا خبيش داتس ودج عيش يات داخن ديش لاغج ما ديش كينا حنشو ديشا دياش مش داغ دوكشو هتسقنال حديلش كجينخ на данный момент деш мадает хо диша делать шишера дополнительное обучение дополнительное обучение яқыч нис андроустор это был арвол школе военный билет иш мохтигицки но на данный момент ханс диша истивалш ма армию в плане желжуат ханс рассматривается ханс я призывияцу сантехт его призывияцу се ближайший шишера диша велерит ахкол призыв цыхан рассматривает я цыхан ильгияс мычагусу мало призывагусу мыштогусу юн армии истхал Hans nadan dish ahtqa dish danishta instituti waxachit aham armi waxveju so rash khol bizan bolshma na medicina хирург таханс угздица чқамялых фахертху مثلا если допустим повестка и не waxvej wa армицо лешцлескш не надо прятаться قدو قاحتغن دارت دي نخ اتبي هار دي نخ اتبي خلديتي хирург ханчил тях дық Hans Ernsten военный билет был хват дезде и здесь хлора армия вахвес суна диккат армия вах цол против имеет шамдат. هذوش عبارة повестки. أو повестки يني ят أنا بريت شو دام والجو سجل روسيا فيدرالية
وين كماتي حتى أبيزنوا повестка حسيواش يسطرلو повестка فوتي يو ترلو حتى أرياستا إلكتروني واقي إذا كروش ما تخد فد ما بكا أتشنيت دادات إذا تلفونش خوت سويت أخذ سيات ترلو خارج ترلو حيونا повестки عش حيونا يلجا باش تلونا تأخذ تأخذ وساق يلا نعرف كونا يلا وين خوش إذا دغدي الخي يشي تنا عديش لدواتش ما تعرف دين سوجة نيسن متك شيء دوك عماش ده поэтому повестка هيش دي повестка это короче دي официально луж короче خوا баречи дяш хавоги даяли يجي обязаны луж но санкции هيجي закон Российской Федерации обязывает وها баречи дян луж وسق حي баречи должа баречи تعدي должа حاوي أنا وين كماتي ودي تسودي ده ديش باست دينتش شيء ديش با كات هادين شيء كات ليش ديلا دقيقة دول. Призыва от я просак вымогайствовать виш на данный момент бол пиалатыш бы барсага лично наручно даен повестка житра помогасу и хардина бол бежнах бытра да на артухуш повестка жда телш. Но проблеме благодаря аж магасе вообще мягк проблеме я хотела ее озвучить. Не хаелцы, сагда на артухш не хаелцы. Даже сакцица вольк хош халче не хацел жлатшху игнорировать до полностью. Но сагватш не слой, но в большинстве случаев цицах сагвольк хожа давах веш хуц нартер. Дехрдарца, если есть возможность волваш дали санартин сага с повестка хаица ши сакцах хули родители отозваться деться навстречу бах безер в любом случае. Потому что у нас дома многоэтажные. Хатвал, акалвал, цеглил, мы везде дух бог was. Да, в любом случае, как озвучить дядевый вопрос. Проблем шхуц вот я. Да, да. Адам духах. فعم دويان خاتم تمت ويشت أملي بخاتش كيجر خوش. زمشت تقالش أرمين سياقش سجى خود دات شي دواخش موتي جليل. زليل يعرفت هنستمت допустим армия яка сага ахта خود ديان خاتم ستمت ليل. شنشر служить дят в внутренних войсках. أزم تيشميده. Ахта خود масвойдер. И темт не сволочи цасдол цигич амде хамаж нагдялырсын. Действительно нагдялыр сокалхыр вахыж азкалхыр бахыж момент шалыр. Сейнау кшалыра цич освоить хамбахандош. Да дополнительно уже обучаться ди ахта дарсун полигонышка. Так как армия амде хамбахандош. Азбахандош аз адове кегишнахик. Армия вахвец обязательно. Если здоровье позволяет, и могут звали физически, вахвец обязательно. Сводишь и ищаться. Из армии води, цингвоенно, блядь, на руках хули законности армии, основания уж. Тяга балхота, деш ота, любой. Хамон двигаться, где отходовцен. Да щи самостоятельно, стигич осваивать эту сагас. Цагда, выднани, вош, вот снахалхар, мот, тани себе, я хамкечи, кадар ди, а цигич бахцеш. Цигич, щи деждул, моч хамон, дикич хамон, сущиду ответственность нести. Эриар высасаксан, вы видите? Да, конечно, уже. Он уже начинает учиться, щи ошибка, учиться дуцу. Щи дишер, холцен, молодый, дишер, и серьезности, хама, бдительность, серьезность, адекватность. И он хамчак дуахкаш, мужество я хами, достойно чаквян саги, освоить дуцкич. Оздацич дуал. Сакьетым тыкалтыр балбалт. Да. Тур تيقدع ودش خنك أنكي تيقدر تواج والقونخي بيباش وفيت ديرو مالاتنا هتصفحون فخيتسو تحور تيقدع ودش خنري تيقدر تواج بري سيد عود خد جوسن سيد سوين خد جوسن مش ترز بالغلاقل عودش هنا ومنيا разные мечты были دق إلى جرس كيرت يد دق أزواج دق أزاجي ساتس مش توصلنا ليس ساتس اشتماش إذا أرمي يقص زوين شل ده أوجه خورسون سي ملان يقص سي فديديس خورسون أستاذ سويخ إن دوش شق داخل حديديز الليل بي نيس نيقت خلوه خورس وتصدق أستاذ ويتاخن أزدل مديز ويباخش ناس ليلدش вот устав и говорит он и требует того же самого что требуем мы сегодня от своих младших так замал барсич да баха армия яққа халче уже شيء بيت بس نصغر أمدا أزدل سو أستاوز حياة هجدول غمالي السوحة أمدا شيء уже полноценно сагокс уже холцен شيء двигаться ди холцен цундавизис нанизис уяха лили тахан он может شيء дауха балхуата дешуата дабус мохт хубцен يا رياس خوفن خص حيخن برع بير هنس واش يالر دياجي نون وجي
دعت بخيتج بسا دق بقى سون دق دواج خانه تا يقميتك إهتر تغرغش نيختك درس دوازون أمل ديج ورد تغرغسك تاق تيجر تخون حخزات شوخ تشبيون لياتساف يعني وات بوسكنت أبين ورز تاق از يخودش خان خير مخكري كي نخبط سجون أخلاطش تارجح دايحي هج يوخر تنانس رسول يوخر تاق شبيون لياتي حينان يولس أولوه هجل يخوال حمياقتر تاق شبيون لياتي يوخر حينان يولس أولوه قويشان تخان خن نونوي بيلقى قشتي باربه تاق قالسك زوع قيوجل قالسك زوز خلش از معسك زوز خوكو از قيوجل دا زوز خلش از زوز خوكو داي حي مدوالي اسحم شين بعد دينر ليلدتس ما اجسقو ليلدتي از داو حق الله سقميز مولغ سكسن بيردول شخان شي ديار اوندرق ولشخان ديار داخو شين بعد ملدين دول هم بخشكو سن حج واتسو تاق في مصل سق دينول دولش خلويتسح ديكتر عمدي ديتسح دينول يا خش حمن تحدو قام لاحتحن دينول دولش خلش ناخا يقي لرخم بولش خجوحه ناخ وار خجوحه حيت إن يقي داخو جوحه حيت إن يقي شش خبحه حيت إن نزوار خجوحه ديزل جوار خجوحه يا خشوي إسحيخن بيش خلشي سون خيتر قاحت سمعت سقا شين إحخيت الدقش تي بارخل وينيس سقيتم قالناخ معناخ ساندالوش خلشي زدقيت بطار ها تشوب سياحين يا أش خال هينياخ جويداش خلشي شين بعد قرما داحتسو أمدير تيك دينسا غلغي ستر إزدل غلغي ستر وامل غلغي ستر دينل تسحني قرد عياح يشواتش تحور ويداش قيديا تي دولوش دوي مسني حصوم داق ديتس وين اس حصوم داق خيتشي تحزم سقيوخت إحشكع واقق باتسي يدريجش تحغل غيده تحوامر ويده تحسد دولوش تحنيانق تحندياق حديانق تصدح سون خيتر قاحة سقيت موتوادي دولوش حماجدر ديتي ردم خان ردم خان هذيك خود تسندين اللي ولقي إز دلي تك دعو قارج بي هلا ميك صوت تانا غنو أستل ده سجوات مل دين الدي ملك أزجلي مل سدي ردم خان ديك أس خود سجوات السقوات رئيس كفدراسية أشتي سايات أسفادر يرتش هارنين شين بعد دينر مدوتشي بي خوردوتشي شين بعد دينر شين خورات داس أز بوخ بطرا اتشوديان тоже лет. По защите права военнослужащих Бог уже злхая. Так, цан хатр и каче что тях ухса. Цан цахам нисталче. Цабагдаряч. Векигинах حملوا حق أمره أعطيتش части сюда чаш сразу гушхулсу. Вемияхи дин да والله دين المت векигинах. Хоз фентаж векигинах. Фентаж санным здоровый. Издел гулк да арахар си аут Владивостоке цайва джерса части яха. Сон Новосибирске хачевч. Хоз садя қырат жғылға хат болбач. أنياتش وينخ إحدى إزدود غلق دتشنك حجة ويكيجنخ ب أرمي دعوة باتشن باتش موجود دا خص خد داتشنس دخنا كيجنخ بريتش ديان وجوزانسك إز شيء بخبيز خادي زجبة يختو تم غلق عمدي ديتس دخنا نقطة دز لا تحم حقيقة بنو تشكي توب بيول تخوش تنتفد ديس تخوش ليلتشو أرمي دابخش جرز مشت ليل ديز تجرز ثاني مشت بوخ ببيز فدي ديز خود دتسن كمان ده دادياتش از تمغل أمو ديز ده لبوي وروش معسكو تخن ويقاونك ببيجو دين دولش بيقاونك تخن مشتي بدلي كيجنخ أرمي بخبيج بو كيجنخ родителиш алди чекегиш нах канеш кич бет цариш дабахит бет
يتم غلقام دي وأخ بقدر يعشان совместно комитет отцов Руслан я Мадина масит дахахан тхочаст дахахан бог бяпох кегнах дик служить довей забахаш кегишна ханс я зитха групп итха армейцы яхаш بريكانكش دبخا بريكانكش واتساب تشولشين دوز دو خطر إيقتش تهم إيقتش رازو تليفون حتو تا التليفون حتى يرجع خن بالكون كشان جنرالش بس ونشوفها بوزشان يتسنا أدخل تا التليفون ده هم توادنش أدخل سام دقيقة تخرج من دويتر حلقة بتمجوه بعشر ليتي تسعة كل تلي ده هيتوب بالعبوه الحلقة أرمي إخاتشان حلقة دس كي نقدر سويتسكي خيول شان هنز فدو ياتشي كذيك شيء هم ياتشي إزدتشي даже провоцировать дедметики несло аскенч تاتني والخد دقس تيجي متشكي هنز إيش دات هنز هم حياقشات هنز أخش دويسر بلا أخش داقشي تنسيلي كان كشيش وختيخر أخشاش داخشات إيش تليفونش حياقشات إيصل هم جلدي شات وكيكشنا أرمي بخش شش دبخ عندك خوش شيء صحي جدان عندك خوش شاش كحيج مكري خب مبيتر شرونو تصبح كشيء صح خوز دبخ شمتك لين تصبح بيت أخرتهم بكيجنا صبغ يا صح عندي جرح تكون نارجي إخر ديك أرمي بخبيش كيجنا خا تخصون بقدر يعيش رديتج أتكاز دنزر هندا بيسلان واغي تبيسلان ت يو علاودين ت دق بي ووش تنات إخات تكون حابوغر تأخ يدين سن رديتج وال أخان تحم خلج أتوشا ددي أددا زغالرس خلي نكيجش ناخ دوالر إشت مديلش سون حقيقة شنو هم واشك دواريش دوار تهم واش سون حقيقة أسوادر يرديش إطلاش كلاس يرباغ تشانا تيجيش كل بوخ ببيزي أخيرت سون أخرت ثاني إجيش جوار أخن ده يخديز حلقة قطو ويا خشم يري تسوخان وين غوق أم دور تا برستو أوتوماتيك شايدي سيرت يا بولشان نحوز بي يا خيا اشت بوخ ببيز ثاني ها داخل أرمي غبات كيجنا بين أخيرت تنزل يصل بان وين كيجنا خبات غبش دال عندلي وخجلات تجم أرمي غب شيء أرمي بغش وين بليت بحندور بخ بيزت أرمي وين بليت بحندور شن يا خويا هذا بخ بيزت أنا أتبغ وقت وين بليت تخرج شين ير وين غلق أمدي جوزلش أمي إما جوزلي سچديت أرمي ديك شكول ميز زين تيجي части доехать حاجة царь заниматься до царь خذ شيء إيرن зарядки شيء خنا يا أهم قدر أرمي بخبيت أخياتهم شيء بريت شو حدان دور وزامسك أتبع خوين كماتي شيش نعرك أخر أحمدي نعرك أخر أرمي غوياخ استياخي تشخص شيء أتبين добровольно أتبين إذا بيتي جلاني شيء بخبيت خوش أرمي بخبيت أخياتهم تقدر تعمليش دور خاطر إيقاهم خلي رسلان ما ياخر بيت توت نخبة ديك توت نخبة моментально телефон حتوخ تليفون يودار رسلان تليفون يود رسلان سوقه حتوخ رجم خان تيجي اشت بروبليم خدني يودري باع يروح يعني بقدر يا خار سري خودت بي دوت بي луар так тем не менее член военного координационного совета при Министерстве обороны Российской Федерации от Северного Кавказа из братья и с так سبعت أدوار بوخ بي قميالدي بوخ حبيبت أرمي بغبيت كيجنخ قال لي أسخلفون وكيشنا دراسة شدوش медицинский обаяга чаре военно-медицинский Санкт-Петербургский высший военно-медицинский академии сыч руками ногами вайкейна да ибу сыч
تيجي تسيجي شكان كتاب بكون دقيقات شقوش عالقة صار فغن توشنا خاتسون أستنى تيجودش سقوات بريمير يرس عند لورش خدو تياربي وين ميديسين شيء بيزبالي وين ناقط بولبار شيء بيزبالي أزدو أبو تشيني بلاتني يرش قطع багаж دان أنك проблема مخولي квартиры снять دي казар мене положение яр 25-26 тысяч короче стипендий дар حيدش бесплатно обмундирование бесплатно проезд дар первый год обмундирование постоянный Тиги чем удаж в Ахмавизе? Сдалось да масна любой УЗИ дышь а яр военный медицинский яр гетер дикая ساقلة ساعة درا زعما. Госпиталешк бог бибеш был, нахбакш бети. 25 тысяч, короче, 26 тысяч. Губернаторские, мэрии, Ирждабахач, Гордер, Москва, Ленинград, Мачабо, Хаджа. Там, знаешь что, зам вот этот вот декана, Силива. Силива, всю жизнь в Омке. А за дитер, варианты вяяха. Саши дадут. До 70 сагдается, шей сили. Дук лорж бак. Сар дук был лорж. Чака алдапони дедара. Чака фут армия диктор фут. Халхан штейпа квартул чармия езет. Халх ахич салт жери квартул чармия хохич анбодер. Ханза шведский стол яхажды. Да бахари шинет джоджа яам харжа яам хайет чорба юджа яам. Ши поварыш бы местный бог беш. حوك إلجش دلي بيغ جلي آخر سجبات تكيش. حلقة جدا في شيء نواش. هنز دات هنز شو كم ياخد. حي أرمي ياخد حي تمغلق عمدي. حد أمتى بقعت حد شرا. يعني دقة برش قير من قيري هنجر أوكراني $2 $4. بقتش أمتى بقتش. هذا بيشل أحد служит еще метик ханят халха кегиш наха армия бахачан кошу дуакыш шушу дуакыш ханам та Германия кулыш это дик служит ица буагар ча гордостер бад вечери медаль аяк кегна бад веч хозах етер так плюс е тик багачан деш вот безен барви вай республики вали кычар вали وزوي جرجدان كلا عودش خلص خلام مديان دوت أتسجر أرمير وغاشت يا نقعد سنة اتسك دعوة غاشلت يا تساريا إسك شكوى اللي شوا وين برش دعوة جرجدانسكي ورتع مر شكوات إيش يخوا ويتون شو يوخ بلوس يتسجر أرمير ديش ود سجا سغوقس خص بركة طلعت سغوقس بخترني عن مدينة يون أرميت بوخ بيجي هنزين قدش تيبار خص بركة تيحي يقوج لاتر مدينة فواش تهدولش سفاال بيزنبر يالشي يتغن اوش باغش بوا كيجنخ именно يرشخمب سوق تسيتسك تخ دواقش خوي армии بوغشخان اجناق بوخش تو وين كماتي حابيحكا شواشتز بارجي دين تغن يرج بيحكش باخيتجي يكيجنخ بيخبر اصحا حنيالش اغاره تشبخش داخو شيء دوتغش بوزي تشارك بيزي تشارك دادواج دو جيتغن في اوز داج دو قميل داق تاق هما ال بيزن برس هانس بلغ وترغ الياتسا تا كير حلقاق قيكر دياتوخ صورتج دوخ جوا زمسك فيستخونيان بلغ داق في حد فينو حد فيتش ماجي بولج خوس توج بولج اكيد نخبه تت لات مقاتشن هي وين بليات دوات شغل عسوق وين كماتو حيان شغل руководителя штрафту жиханц تتيبارنخ بالخ حيش يجي جوار يجي بوخبات السوق قاتش كزيك دابخ از اباراتور داحي خو كان خلج احتخ غيترسون صفاليول داخو شيء نق داحو بالخوات МВД ودي قچاه ودي هنس تخدولش بالخو اشخلش حتى ديز دقز وين بلاد حتى يرج يوي كيجي نخصون حالش كبار اغار تور شيء معنا خارق اشت والخدس تخ كزيكي قالنخ كادغ ال غشت تحكير حلقه واش قيتر در حل نظرانيه دكا تيجي وين كومو يالر 90% شواش حد بيحكى بيان سوق دابا خارج كيجينخا
не повестка на аргин, а шуаш хатбяка. Так цохтешсо, и цох дуахкалду ас, ханялч, вай, галгай, экегинах, қалнах, мышт адыз, аз дуахкалду цох. Ишт хат бахкарага, да бахарага, так цайка яларцу, да дахатшыры, ца уголовный дело хандахцы. Вай, Харцацелилер вей бежбо бол хет сун дука дуцы дука ал ишт халч тaqцаqa ал безин барт хан безин барса хан дука ятыш эгер халхыр юнармейт бартха асканов алях шуан дагуагы хатсун маснахад мероприятиш кедехи угош из дишавяна в Москве офицер хана ханзе Украине да баха сигеши да хушинек да хужва ماشي اشتقيتو شي ملغر قيتل غازنديال امين يا كينخ يرمورجش سون بقدر يعوشي از دوقلدو يا движение يولج وي غلغي دولج وي كينخ اشت كيش بولج ديال رياس خلف المدينه خسقي بيجلاتا جدات حاجتي غوجد سقيتم بولج جبولغي веш шейдикыр мылыды цар билгулда қарық сқетти халдат. Так уажлырт болх беш цахылчы жмасылыш худдатыр. Лейла цахам аттох безм барса сомдук да качыц ак иште цшколышк ца отрядыш сани вох беш баржби непосредственно цан баркал ал безм барса хал дая Лейла ешкегенах суцбы саотрядеркегенабы тхаотряды в первый герой России, это Советского Союза, воина-интернационалиста, Аушев Руслан Султанович, Анцы Лжи. Бахтрал Дизи, Еркегнах, Кахек, что шош Олязбы, Ертахан и вопросы, да Ильич, езжи, хотом болжи. Армия Бахара, Кегнах, Сунхетра, Сдажа, Хаттер, Халдиж, Дарвейники. ليلى ديك خلق ماير خلق مصل دا خان ديتي ديتيار ازديتي زدرجي ما اوش روسلان تسليليش سميت ديك خلق مصل خلق تايوق пример يقصان да иличи армия волыш кыч пачах кыры волыш ноқусл держбитсиш Афганистане тигмел волычхан си долыш ях ёлыш ох пачалкин мыл вах жостык Лерхими волош тынцани, цынцара дизел цитулуш, чеквянуз Руслан Султанович. Так, цындо стытлаю твои отряда. Ну, как пример, цанхов должди, мыштхал визмасык. Фарина, ху дукаш дяки, эсво бахач бухошт, но костыл дежи. Цабылхат голфу ваш дяхдолш. К нам обратилось 800 человек за тот период, как мы открылись, с 1 июня 2023 года. И в каждом обращении есть по несколько просьб. И эта цифра достигает уже 1200. И из них 1000 просьб мы выполнили. То есть положительно решились их вопросы. Мы занимаемся персональным социальным сопровождением ветеранов и членов семей погибших. Оказываем юридическую, психологическую, трудоустройство, переобучение, всестороннюю помощь. Хотелось бы добавить, что сегодня ровно год, 3 апреля, как наш президент Владимир Владимирович Путин подписал указ об открытии Государственного фонда «Защитники Отечества». Беркати волхалшин. Сагур дехр дедест, да нана, хош хитр дедест, и да вохр, ханна цавин, хоз мершов могуш волуш. Гунар барш хогуш халбест сох. Дер дава хоз конах уцамовер, да учан кянк мовория. Так сунтех бахбезмот, бувукар дер том год дер, хоз конах уцамовени. Из балху оттегу, из дешу оттегу, сох сакхугу. Хоз яхи бабба бабби. Хоз яхи бабба бергиш. Да, он из Лобцана, масня. Республика Вак Хаким Волжди, она полковник Волжди, она сагва ездить як гяс. Футуа азар хаттыч эрсу сама кен кватса. Суак сайт класс яқавя. Ай мы вахт вину суэр. Ваяқаз возможность миха вот гвасер
صفدي والصغير دي هنا ناقص دعوة خادون سكن تأسيبيش صونو بيستزيانتي شي واتسوي والله ازدوت يا اخر دوق ما عندلش دوق глубокий смысл حمدس виз мы виз сенс سعما وات سنس وچو سنس ديش سو وقت جدي هنا ارمي وقت رسوس هنسوي سنس اخ ازمو دي هنا بريمير از اوتجر اعتقد تسديان خاديس الشي وقوان دي هنا ديزل خل بيزل ميرش نوق ليل بيزل اش ديزل قيبي بيج والقا خاديس ديانا اعتقد زليش قبر بيدن داسس رانا اللي بوزنا دي هنا بغفيز قوس Armiyada bakırı, bak vetküç. Bak vetküçü, karşıda. Çünkü teh годы шелче, но остал дедис, правительство но остал дедис, мэри хажбис, да бахшлер целеш, устходат, устцеях, да ты и тебя фыйхо комитет. Деригиш сажды, дети родим. Да сажды. Так, но остал тон дедис. Het son фаалудер, таханер век амял дерздеш. Гылгы массызыхан понхи. Из қонақчыл царгар дадуақ қыдолыш удынен чамадат. Цанна хамақ ғылғай юқыртайы, жүйіқ бәне моттигиш қынят, шырч замын гденц вейда идич. Цадуқ қытехт иуағач қаны зулмее вейнцидез ждыл хамия царгар хадад дыян вейнда гдат. Шумасы дәргеш цахамын мутах дыян нахатсон. Қонқи мы ешыл вейн, ирздолыш дақыл вей, адик хейлшын.